กิตตินันท์ผู้ช่วยนักบินปิชนัทและดิฉันจิราภาค่ะหัวหน้าทุกเรือบนเที่ยวบินนี้พร้อมทั้งน้องส้มน้องหนุ่ยและน้องแพรวค่ะยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Good evening ladies and gentlemen welcome aboard to ThaiSmile Airways flight WE2030 and codeshare flight Thai Airways TG2030 bound for Ubon Ratchathani Airport. The flight time is about 50 minutes. Captain Krittinan, First Officer Pishanat and me Jirapai are present for this flight together with Nong Som, Nong Nui and Nong Prao. And it is a pleasure to have you flying with us today. Thank you. Show your safety. Cabin crew will now demonstrate how to use the safety equipment on board our aircraft. กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนนำเครื่องขึ้นและลงรวมทั้งขณะที่มีสัญญาณเตือนแจ้งรัดเข็มขัด Your seat belt must be fastened during takeoff, landing, or the seat belt signs turn on. วิธีการรัดเข็มขัดเสียบหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่น Fasten the buckle and pull the buckle strap tightly. วิธีปลดเข็มขัดยกหัวเข็มขัดขึ้นและดึงปลายที่เสียบไว้ออกจากกัน To release, lift the buckle flap. เพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง We recommend you keep your seat belt fastened throughout the flight. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความด้านอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผ่นเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ In case of cabin decompression, oxygen mask stop automatically บริเวณ head compartment ดึงหน้ากากออกซิเจนแล้วสวมครอบจมูกและปากหายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอดหน้ากาก Pull the mask down, raise over your nose and mouth, securely with the strap provided. Continue using the mask until advised by the cabin crew. ควรสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน Put on your own mask first before helping others. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน A life vest is placed under your seat. ใช้เสื้อชูชีพเพื่อขึ้นลงจุดชั้นบนน้ำโดยสวมเสื้อลงทางศีรษะเกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงดึงสายให้แน่นและผูกไว้ที่ด้านหลัง Put a life vest over your head. Connect the hook to the ring. Pull tightly strap around your waist. ดึงแถบสีแดงด้านซ้ายและขวาเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลงก่อนออกจากประตูเครื่องเท่านั้น To inflate the vest, pull the red tabs. เป่าเท้าลงทั้งสองข้างเมื่อเสื้อไม่พองลงหรือเมื่อต้องการเพิ่มลม For more air, blow to the tubes on the side of the vest. Inflate the vest just before leaving the aircraft. เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด 8 ทาง There are 8 emergency exits on this aircraft. อยู่บริเวณด้านหน้า 2 ทางบริเวณปีกเครื่องบินอีก 4 ทางและบริเวณด้านหลัง 2 ทาง The 2 exits are located in the front, 4 the wings and 2 in the rear. ขอเรียนให้ทราบว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินไฟนำทางและแถบเบอร์แสงที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออกและโปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านที่สุดด้วยค่ะ In case of an emergency evacuation, please follow the missing lights in the cabin and move toward your nearest exit. กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าที่นั่งก่อนออกเดินทางหากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะขอบคุณค่ะ A safety instruction leaflet is in the seat pocket in front of you. Please do not hesitate to contact cabin crew if you have any questions.